nini thui nini tiprasana hamzake norok tiprasa sung tiprasa sengke buke bono dukutar lai baby please ang bakaban sawo okok ang ban saya ang ani cak ang ogu na goti woi onik ang ani mentally ang disturb ang tongu ani besa tong khoroksa do ang kajak borsa ang haikono ani deharno buitang ke tayu abu soya bele jekono beri soya ang soya nung soya ambagi sana mo jong anta kogrong no nini bahano jong no nini panya ni kena hamjang na rungdi jongna hamjang na rungdi nijini bloodline no nijini zat no haike sokomor na ni nosto khanya tana actually abo hongka gojo parawa ang light balloon phala thangtani bo ano mane khoroksa sela ang to bono sinia do go ulo khus khobor nai tang bin mongrok mangkha ge bo sinia borok phai je ani khakla bo pura phan ke tangai ano dagari rohoka ang bike gano pura kalai rikha dam ke ga apru kalai ang to sijar ani anchirani sijar khaima ko mani delivery khaimani abun bage pura an sijar bage bohok asaka saka ang onek kosto tongo tabok ga pura ang pen kanjang ni bage si ang langti jengting ya do rignai ro kanjang khangka pura ang langti jengting khamu osala boana amsige khakya mane tamhanai ang bono shibu sinia ang bobe kun lenden bokrui apsu boana om hake khayo am bage ang mane ang nayo je osala dati no romjak thang bo romjak na nango bo legal action najak na nango oslani mung le tamo oslani mung ang inquiry khai khanaka chondon dev borma fo o thayo no na bhai ke bo abo gojo bazaro miya horni sengbata somoyo belon phalna han thango hangka miya horni ekta ni simi duita ni bisingo ogotana gotiu tanga sungbo apro pailaya ba mobile rok na jegya exactly time saiman liyata kuno mela rok dangi tonga thai I ajaga wo melango program soli tongo abon bagai sing aro kisa business khayan hani nyai sing thangmani ta hangka osani simi sing o business khayu do mane ofruke to kisa extra income rok khainar na ni hinai omo hai khayuta hingga bo hotat ke aro phai anoja amti khayan hani ang to wan sungme bele hingga sing thangata ani bo sai bo sa tuina sing thanglai mani je samoy ni private part bo dagari rika asomoy nang tangai ke bono sauni tangi burilia tangai mane kun khailia bono ang bono burulia kunu khlairilia aboni karon nongkha bo khoroksa tiprasa do ang kachin tiprasa na hamjago ang kebo tiprasa ni thai phajang nogui manya as mane om hai ani bukhado but an tiprasa an takhukse ang bai om ti khe mane ani private part no touch khayo abon bagi ang tin tong mali ang legal action nanan bagi ang police ma phagya chirai thanao affair dakhai ga bin mongoi ang khagya bin mongu chirai thanao ang affair khairka tangga ang nayo do ang affair khaigla khamo ajaga bin takhuk bukhuk rok tongu gojo parawa ang ulu inquiry khai shaimang gata borok bono khari rohoka ang kha sawa bono romina rek di ajugo salainyai tamni bagai nangani khakalap tanga no sa phanke khiklai rekha tamo ba tam problem bumtei ajugo salaiyana sing tiprasa ba hni ang bono rom di hni simi aron borong saka ang bono budi hini saya tangga ani para yang no orono ang ojaga ni local se ang bono mane budi aku di hini bos haimano hapina ang budi hini saya nijini tipra saba sing asu kok salayane bobo ta mistake engkha bobo sagangka ang bono map khaikamu but amteya bokhar ka tei borok sudu kharma simia sing to business khaine borok chakri bakri maya ba business khayo achini business no bonos to khaine hini singno dom kirwo ani nok no khungno nosto khaine hini dom kirwo am bagai ang kini sei thano phayo aslani mung chondon deborma bufani mung ka original to saiman le do bikep sana rajikere gotapon inquiry khamen yagulo saiman ka bin babuni mung milon deborma fo ab nickname ta mane parao ring mani ta ka bin para dain marawo school ganawo nuno je somoy dagre klang asomoyo police rokri da thayo police to kurui haipano tsr khorok buri tongo haipano ang borok ma saka borok bo onek lerei angkelai anake khosana kene ang saing sujung basau do ani buskangono police bolte tsr khorok buri to borok thotong batong kisim nahari tong gang ulo basai chiri khata ei ning tangai amti khai ano hone karon ani private part no bo tangai tongo mane tangai dagare ro gang ma chirik nai no bole ang sak katina bagai tangai khai ang reason saimana bagai apru se borok phainai haino mane tam hanai abo borok serious naya haino bong di te khainang ba tong khata ma eyom te ga haino ba sawoi tamo ongoi tong layo
borok seriously bang duty fulfill khaliya abon bagai ang ogozoni TSR rok mane bang duty fulfill khain bagai ang onek dukhito ang nijini parao se sep kring kang buru thangi sep tong na ba ane takuk tiprasa tabo sondon deborma bose an takuk tu se bini bai phanongkha ang basai phanongkha ano bo am haike sexual assault khayo physical assault khayo ang buru thangi tong sina ba ang buru se thang tong sina tabo PS nai mathang bo to lole tam sakano no PS ni nai mathang bodolok to sawo borok legally action na harnai hunai dati no sondon deborman bagai tabu nang nasingai tongo ta borong result Chondon Deborman no kuno domki aba hairori darika bore kha directly to riya do ani para amsani borong no bos hai kalango ta mane dom kiri kalango norok borkathal ka phainai di borkathal phai di ani busai borkathal business khayo business bagi sing thangna nango thangla ju khainango borkathal bai ani para bisi salia sing mane gana no ni mano ge bos hawa borkathal phai sim nai di norong no nong ni business nosto khaine hai ire hinne bo dom kiri kelango sini takuk ani sini jak borong no gabun থেকে না আংখানা কাটা nung tabuk Chondon Deborman kuno message rena ramojong angobune message rena mojong je nung saya khaima ba nung no phaina kar san paidi ang nini saljapana okra angkhana do nung khariya oi nung gojo parawa amiya je incident nung puru nung je ang bai o hamya gotna khaipuru nung khariya oi ano nakar sidi bai basai je sepan han saka angno na 100% nakaru tanke nung ani tiprasa nung ani borok sing bloodline kaisa se angno nakaru tini orma family karana nung kharu nung sikok tongo ambagai nung kharu ambagai ang tini case ro o Chondon Deborman Chondon Deborman je sumoy no dagor asmoy nung kuno ri hamerok bisiri rok kanjak da ang ori no sumjak ori o kun no hamya da nukjak nukjak kuno brarong nugya na bole mane saka amti bisini kokrong ma sauta nukjagya ang ori tange kani phai hinke forensic rok test rok da nana hunai tang hinke bo ane oro yak hager ka khaklabo bini yak mari tongne jodi forensic test khaine ke manjago abu bang probrei man bini fingerprints manjago oro ambage ang ori sumi phayo ang ri khuj khugliya ang nogo thangoi thobo thuliya sapsaliya ang saimanliya tamangkha bokhorok umumungai ang chong ke asugui aikha Chondon Deborman je no amti haiklai bo siti je no ba haiklai kina nung ta wanchu ang abo to saimia bo siti de khai sia tutui de khai do haipeno bo ang wanchu go bo siti tin khayu tang ga bong ka ekdom kuchu kotma ang gona haikis mana sawo hangka bo ano orphan kanophan romi manu mane je kunun bagita kanophan romi bo jodi bini intention ka ham hangka bini wanchu ma ka ham hangka bo khorok sa borok ka ham hangka bo orphano মানে আং যদি বনো কোন জায়গা প্রবলেম খাইতেন অর ফানো রমি বনো আইন কুতুল দিখনি মানো হাকে দাগারি মানো বাট ব আমতি খায়া আন খাকলাবনো সিমদা নুকবা ব অর খাইমা বলে কারণ ব কুসু কতর আন খাক অরন রম মানো খাকলাবো মানে আবো সিটি তুইনু ব খাই হনি আং ওয়ান সুগু asmoy bo chok nung jaruk dang na আবো তো আং সাইমিয়া নং জাগরক দা ওঙ্গি ফান মানো কারণ আং তো বন গানাবো মা থাঙ্গিয়া সাইমিয়া বাহাইবো মায়া সো আং সাইমিয়া তা বন জাগদা নং জেদাং কাহামকে সাইমিয়া bo prahasteo to tabuk salbum no buri rok safety krikha nung koroksa buri ingoi ta message rena mojong ang khoroksa buringi obon sana musungo mane sini buri rong to ang sawono safe ke tong baidi habuna ang safe ke tong phancha ang banchiliya do ang an takhung niya gona ang banchiliya bono sexually assault khaika te physically assault khaika ang sak dukuman an bohok saitongo ang cost ke basa uine gujike ang abu nono bite rito gat ang ani takhugrong sana musungo ta norok nini kukina hamzake nini mano hamzake o mai to mung ta khai bai di please ang belai mentally disturb ka do own sana musungo je nini thui nini tiprasona hamzake norok tiprasa tiprasa sungke buke bono dukutar lai bai di please ang bakaban sawo okok ang banu bisaya ang ani saksaka ang oguto na goti woy onik ang ani mentally ang disturb ang tongu ani basa tong khoroksa do ang kajak borsak ang haikono ani deharno buitang ka ke tayu abo soya bole je kono bore soya ang soya nung bu soya ambagi sana mojong an ta khogrong no nini bano jong no nini banya ni kina hamjang na rungdi जोंना हामजांना रोंदि निजिनि ब्लाड लाइन न निजिनि जात न हाके सकमरनानि नस्त खायना तानादि सिनि बरक गोबां मानो बुइनि बरक बायते बोथार जागै तंगन तंग नरक सुनो सोंनो हाके सोंबुर थांनोबो सोंबुर तंनाय
sin safety bro sing bro thang ne bro tong ni do sabai din norong no